Bujang répot nih. Santai, santai, Bro. Boleh. Suksma ring sekaa gong Sanggar BMB. BMB spesial harga mulai 25.000 rupiah. Wong ini tongos tuh. Suksma. Aduh, kal kéné ah. Dija kainé. Hébat, suksma ring Sanggar Toko Maju Jaya. Bo keren tampilané, belakangné rolling door. Misi plafon jebol, oh, plang namané matampil tuh. Tangal sih jauhnya. Tapi suksma, syukur titiang tuh, lingsir titiang sareng sami, anggo puri. Wéh, niki pun. Tumbén tiang malih ngayah niki uga niki latihan sekaa gong titiang ring PKB. Niki tiang pun pang pat tiang unggang pejati ring Ida Betara. Pang polih galah ngaturang ayah suéca Ida Betara. Polih titiang malih galah ngaturang ayah. Tapi mabakti wau titiang mabakti ring Ida Betara ring PAUD tuh. Wah, kawan atep pamedek. Pang, tiang pang mon muspa jebos, "Niki, niki, Pak, niki, Pak." Wah, lewat jalur belakang. Aroma sengir kamar mandi. Men karuan kamar mandi besik ané ngenceh ajak siu mangatus. Kuda campuran cah itu. Liwat ser, ser. Anggiang nak konsentrasi. Wéh, bakti luung. Kanggo niki penuh, niki, niki, niki. Sebelah yang aku pang lima kéné. Tolih misi tulisan Bali di muka. Pura apa ini gitu, yén bukan bu pelinggih Ratu Gedé dini pura apa mara tolih PAUD gitu. Nyén melinggih dini gitu. Aduh, jaga sugra di jalan nggih kena. Sareng sami niki luar biasa. Sangkalian suba iraga nyatuang Bali. Pang seken-seken iraga dadi nak Bali, tindih kén Bali, tindih kén seni, ajeg ring budaya. Né ané harus jaga. Napi mawinan kénten mangkin situasiné serba sukeh, ben. Politik masuk, kepentingan masuk, soroh masuk, sagala pidan nak seken nak tua ngorin, da nyatuang soroh, soroh nika urusan tukang banten, kudang soroh perlu. Suud nyatuang warna, warna nika urusan tukang gambar, warna apa pasang. Suud nyatuang Rush karena Rush adalah urusan Toyota, Terios mara Daihatsu. Makanya raga niki nak mangkin niki belog ajumé kumat. Yén ajum gén duung, misi belogé to repot. Makanya di désa mangkin coba cingak. Mangkin iraga di Bali penyakit nak Bali ané uningang titiang dumun seken sigug, sentimen, iri ati, telu nika ten ilang-ilang kanti jani. Warung 24 jam menyebar di Bali, hampir tiap désa ada 30 warung. Coba bayangkan pemuda ni ngeréh unyu kemu. Bir mudah plus kacang 24 jam mabuk. Apa bin jaman jani masanti masal karaoke. Yén pidan seka santi majujuk tiap banjar, jani seka karaoke. Makanya liaké punah jani. Dija murung liak. Asal pesu nak magending nih. Nyak bin lagu jaman jani do lagu-lagu sedih-sedih, sakit hati liaké ngeréh. Misi Salib di Pengkolan to. Gendingan jani Saup Sangkol, yén ganti gendingan Saup Sangkol di ngajak liaké, perkosana liaké. Makanya kéweh nyatuang bumi Bali jani, makanya niki lah iraga sareng sami mumpung dia niki rainan gedé, dibi Banyu Pinaruh di Puan Saraswati, pang spirit Saraswati Puja Wali Ida Betara, laksana air yang mengalir sehingga ilmu pengetahuan bisa merasuk dalam setiap insan yang ada di Peliatan, khususnya Banjar Tengah. Nak nyatuang Saraswati, saras niki yéh yang mengalir ilmu pengetahuan, makanya panak tiangé matakon, "Adi odalan Saraswati, koné Saraswati, kok bisa Sang Hyang Aji Saraswati, kok nggak Sang Hyang Ibu?" gitu panak tiangé. Karena ilmu pengetahuan itu cara yéh, makanya nak luh ni luar biasa. Karena dalam sastra Jawa kuno, luh artinya yéh, yéh nika artinya nak luh. Makanya asal bo nak luh puas, pasti mayéh. Yéh to. Pesu peluh, pesu yéh. Yéh artinya, makanya yéh uling di gunung, membah ke pasih, yéh uling di pasih, menéh pertemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih, dadi luh gunung, luh pasih, makelo-kelo dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos loloan. Ni gumi luih niki. Gumi niragané gumi teriyéh, makala sawewidangan jagat Bali pasti mabates ben yéh, makala madan wawidangan, madan wawedangan, madasar men yéh, dangéné yéh, dauhné yéh, dajané pangkung, lodné pangkung, dangéné tukad, dauhné tukad. Kéto pidan jani pungancan mal tanahé. Bates désa dadi perkara. Tiang di Pergina nak kéweh limané jani né. Mungkin suasana politik kéweh. Kéné koné sing dadi, kéto sing dadi. Kéné sing dadi, né sing dadi, terpaksa kéné kanggoang. Mau suka-suka ben, Pak, jangan begitu, Pak. Nggak boleh. Ini calon ini kena bekéweh ben. Tapi raga harus tindih ring Peliatan. Napi mawinan, yén iraga sampun madué wakil, ngiring dukung wakil iragané sareng sami, gumanti sida ajeg jagat Peliatan. Gumanti sida tegep jagat duéné, pang seni dan budaya tetep eksis. Ini tiang nak nyanyian. Mara kedini bu tiang sanggrakin bos yang padahal ngigel di somoné Pak Sukra ngalih. Ke begini raga. Bos besar tuh. Bos besar tuh. Karena ragané orang yang keluarga paling disiplin, Pak Wayan Sukra nika alumni sekolah PGA, Pendidikan Guru Agama, disiplin, di tukang rangda. Kenapa beliau sampai sekarang disiplin? Karena memang mewarisi perarem-perarem yang ada. Warisannya tuh. Kang Wan kena ini. Ini jeg angkal gumi, saya mau berpikir meniki nak gumi seni, gumi ajeg, gumi rajeg lén. Di margané nyidang majalan, wah, san ngamprah biguling. Uling jam 7 ngalih biguling, jam 8 pecalangé teka. Lah, Pak. 6 tali jelema ngrebut tuh. Céléng ngukut kanti céléngé, "Tolong, jangan bes-bes aku." Terus karuan doh. Apa adep lais, inilah ciri seni di Bali. Asal boy raga mayadnya, asal boy raga nangun yadnya, sahananing apa ja adep ja pasti lais. Lais, itu artinya Ida Betara Sueca. Kayang dagang pelalian lais, tapi astungkara niki menjadi satu contoh yang nyata. Tidak ada dagang mainan di dekat tempat upacara. Ini harus tetap dicontoh di seluruh masyarakat Bali. Contoh nih. Nyidang nih, contoh sing cara jumah tiang jeg di samping purune, ongek, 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 ongek. Memunyin kleneng mangkune bebalap aja munyin ngongek-ngongekan. Mangku aduh, mau di ongek, ongek, ongek. Long speaker menek gitu, nggih mangke ngaturang bakti, ya apa medeke ada ngaba pistol, ada ngaba laser kene megenep tuh. Bin nas timpalne sentere tok pekapiah. Bin matan timpalne sentere dikitan ada. Selama di tiang ayah di keliling Bali di Peliatan betul-betul disiplin, niki yang harus kita contoh. Seluruh masyarakat Bali harus mencontoh lewat media YouTube di tiang berpesan. Menurut bidan panak tiang ibu man gitu. Meme ini memaksa ngajak panake, "Ayo ke pura yuk." Nak cenik itu, nak cenik niki bermain tuh di PAUD, sing di pura. Paksa nih kan meme nih. "Ayo ke pura, ayo ke pura." Pang, nak cenik nika jangan dipaksa, harus diberikan contoh. Jadi raga bakti dah ajak ke panake bakti, raga bakti panake bang. Pang contoh suatu saat ya kan jadi paksane mau baju ke apa na kemeja, begitu misi saput songket, misi bungkung, misi gaah lengkap, misi hilang bungkungnya paling memene. Nah, pengumuman tuh, sira sane menemukan bungkung, waliang jebos, nyen nepuk bes mas adep lungan. Banyak dagang panane paksa ke pura, ayo ke pura. Ndah, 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 dia, bab ke pura, ke pura. Nanti dimarah sama Betara. Betara jen ini demen ngopak di dalam hati. Ayo ke pura yuk. Mereka ke Katolik kene apa ya petang aja nih. Ayo ke pura. Ndak mau. Nanti tak beliin mainan di pura. Ada mainan bagus. Nyak, bapak nak cenik gitu aku. Nyak, ayo, ayo, Bu, ayo, Bu, ke pura, di pura. Bu, Bu, itu, Bu. Jangan, jangan. Nggak dikasih sama bapak, itu laser rusak mata orang. Nah, ngalih. Shh. Ya, ya, beli, beli. Beli yang mesti minjem bin liwat, bin nepuk dagang. Itu, Bu. Pistol tagih. Jangan, jangan. Pak, beli yang. Mau dua. Nanti jangan ditembak temennya ya. Nak cenik bang bungut gitu. Ya, itu jawabannya. Bu, sing tawang asal bu apa aja perintah. Jangan ditembak temennya. Ya, nak limane sing ngoyong-ngoyong kutak-katik, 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 jelepang lo pelor tain cek-cek itu. Timpalne ngoyong-ngoyong, tembak di muka, bar gitu kan. Wah, ngeling bo. Ini mah, coy, sableng nembak jeg panak jimpit, cai boleh jangan ditembak kan di barak, panak ibu ngeling warga sari lah kampanye di pura. Wah. Jeg iraga, kengken panake kayak doang. Nih timpalne tembak ke, Pak. Ini nembak, nih gede, Pak. Apa ono pistol? Jeman mama meliang nyai lengeh kayak doang. Pistol beliang panake. Sing nembak, coba martabak beliang ngamah panake. Orang tua harus memberikan contoh yang benar kalau mendidik anak-anak dan generasi kita. Jangan kita memanjakan dengan hal-hal yang negatif. Niki yang contoh, Pak. Makanya mangkin niki yang contoh. Trepti. Tertib. Wih, truk kan di sini dang liwat di lor. Moyong ke Pak Yan, ternyata merecek yang, "Pak, ini truknya gimana?" "Tuh saya nganter liak loh." Masih bubuk katanya. Ning ngelah nyama pang ada ajak makangan di jelakon tompel. Bel! Ada, Pak? Ring segegong. Napi wastane Pak Yan pang dan iwang di dia. Wis Semara Madya, segegong Semara Madya. Saking Banjar Toko Melipat. Mai, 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 mai. Bubuk kehilangan tongos berjalan tuh. Iya, Ci, tuh. Ih, ajak kurenan, Ci. Diantar istri kamu. Dong di Jawa ada cerita punyan dadap membuah buluan. Kreatif san. Buin betelah bayun cang jani. Céléng kamel benehné. Nah, ayah. Ayam goréngé ayahang mara. Hah? Terus, terus. Terus, terus. Nu gedé, bayuné nu gedé. Bin, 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 terus. Pang harus dingeh cang jan hati ci to. Sing, sing, cang ngomong jani né. Nyén né kal ngomongi jani. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Monitor, monitor. Posisi di mana? Posisi di mana? Tolong dipantau. Dija né, dija né, dija né. Bé guling aja, Mak, pergi né belayar pasang. Ini Bapak Cokorda kang nika né. Ini Cokorda, ini Cokorda. Anu ké, anu, oh. Kéné, sekarang ditu anu nyaga dong. Nah, delod-delod itu ada, kita malah kerawan. Jaga ya sekarang, nah, nah, nah. Ané masaut, mén. Cang ngomong di hati, yo masaut. Sugra titiang. Duh, Cokorda. Ya, Cokorda. Lingsir Puri. Nglingsir Puri, rauh. Hebat. Melinggih di beden bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Ah, nak ida nak melinggih. Melinggih, kalau dawang masih ngomong, dia jadi ngomong né. Sing jero nanang dén, sing jeg di kursi negak kéné. Cicing nak lumpuh to, Yan. Menang dé ci lumpuh to. Lumpuh. Kéné ngomong, lakon asosiasi nang dé, apa, nah. Cang bo berpikir masih jani, Jok. Ya, kan? Liu ja penyakit jani, Ci. Iya, penyakit mula liu jani. Lo, né belanja mula di Indomaret, liu ja bang penyakit jak kasir. Nah, iya lah né. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayar 50. Ini, Pak, kembalian. Tunggu setruknya ya, kata setruk orang di Pak. Nah, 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 saya sehat ya, kata. Pesu jalan tadi. Dija ci sekolah pidan? Di SN. SN apa? Itu sekolah dasar tuh, SN. SD gitu, nah. Oh. Makanya ini luar biasa dawa ke ngomong. Pidan itu ngayah. Iya, ngayah dija ci bedén. Né di Pura Madya né dija ten ada ditu dauh né ten ngayah. Bedajo ten ci diparkir di tegang beguling dong. Empat. Guling. Dija ten. Guling siap tuh. Guling siap kan? San mesen ja calang pak ngalih guling siap siap gitu. Sing teka. Siap teka ka gilir. Cing guling lah. Lah license. Mau kena sih? Sing sang orang kayak gitu. Dia gitu ah Baji. Dini dah awak Baji ngomong orto nyén aja Ji matur. Mau bahasa alus dia cekordo cekordo cekordo. Liu cekordo ke liu dini nak agung liu. Dah awak ke Baji ngomong melajah sugra titiang ratu nawang nyén cau-cau titiang matur ampura nyén titiang riin nunas pangampura kéto nak matur. Sing ja mencucuk kene bebeh ini ada ci tutur ci nak sugih ini. Wah, ci Baji. Karena nyulang barang. Apa petang iki? Telen to to cekono bagus to. Sing kéto. Eh, jelema. Eh, ci sing bisa ci impersonate tentang cekono bagus. Ini cekono bagus ya kan? Lem. Dai pau ni cang yen wance. Luwung jing kaji kala luwung pulas ceng. Nah, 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 apa nak itu yang jalan. Kelem, tenang sukro. Sing bisa lagi. Cang mana bisa? Dan yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum kéné negak yo. Nyén, nyén. Pak Warjana almarhum. Oh. Ini, Pak. Basangné mabin bilang. Ih, dini kan bapak almarhum. Nyén. Bapak lanang. Pidan tuh kingkin tuh cak ada cak rawong sok ngigel. Iya. Ternyata nang mula buyut. Kéné. Ada di empat cak itu nuwun-nuwun gitu. Boleh milu, juga? Milu nutup. Ijo. Mau berangkat. Dia pelajaran bongge. Angkala dawa aku masih ngomong nih. Nih, dini ini adalah Pura Madya. Kamongan ada madan Banjar. Dini. Tengah. Betonen pragat Banjar dini dah, ada Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi ke sungkem aja makejang. Di madan di seluruh peliatan nih. Peliatan. Makanya dawang banci ngomong pelajaran banci seni dini nyén nasi nawang gumi peliatan. Seni, legong ada dini, oleh ada style ini. Kebiar udo ada style peliatan. Binatang yang bisa megambel ini. Apa? Pacet. Tuh tukang bapang barongan yang ngiringan sekordo bagus di dori itu kadang ci jelema. Apa? Buah-buahan. Apa tuh? Apel. Cang berpikir monto brek jelema ngidang yang ngiring itu. Cang berpikir meh yan nih mundur nih sing-sing nih 1 menit ke bah jelema nih sengidang deh. Nggih. Ternyata yang ngelah batis ben besik. Masa? Kenyal ki ya tubuh tunggang. Oh gitu. Oh. Hebat. Padahal ini macam-macam ini nah hebat-hebat ngap. Cangé mara orén ngayah mai Déwa Ratu demen ati é. Jelas. Apa ngawé nang? Engkén. Oh, bayar dah. Demen sih bidang lo nih bayar. Jadi ini bayar. Terus sih mai mana? Yén cang di warga Gianyar juari sing di pis mai. Makanya sih ya. Kobe nih Datu Cokordo. Cokordo bas kéto tiap bidang di puri. Picang kan. Pak Wiwah nih raga wong ngayah itu. Tuh Cokordo sembilan kabupaten tuh. Tadi gitu. Cokordo nine dia. Beliau menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi done di Cina. Ngelah. Cang ngelah Gianyar kita abang ngelah sih Jio. Tapi ini dia Tabanan sih. Sing mang ngalih di Gianyar. Ternyata ada hubung. Memang sih ada masa beton orang itu. Ih, Ida Betara di Pemarajan Agung kan metugel ya Betara di. Tapi bisa betul. Menugan wangun Merajan Agung nyerpis kene apa dan ngayung di Oh, di anu nih gede nih kerap nih. Oh, kayu-kayu masih kan nanggungnya Merajan cuma. Kan metugel lah itu. Kesing metugel ada nih. Sisau. Men waktu ngai pemerajan di Penebel masih nak duk-duk di jumah aduh makanya duk ido di Penebel mas meton jak iduk duk ido di duk ni. Uling dijo ciman ngalih hubung semeton Betara uling duk bojog. Men duk nika, ida kantun metunggilan getep-getep anggene di pondok. Duk nika ampun semeton dah. Da kéto aban ci. Angkala nak dini nak kuat né. Daerah Belian né kuat dengan ané madan panca pemayunan jagat. Apa tuh? Para, puri, pura, purana, puruhita, angkala jadi satu kesatuan. Para. Para, para gina, para gaé, para sangging, para ané madan, para juru, makejang né. Oh, né, né para. Né para, angkala para tuh. Wah, wah. Iya. Nyén yang ngorin kucing né pesu. Nyén sing ngorin pesu. Ada sing, ada sing. Wéh, kéné lagi aja pesu. Wéh, wéh. Wéh, mana? Engkén ada nah. Nyén sing ngorin pesu. Kéto sing carang, kéto sing carang. Engkén. Cara Ida Cokorda Bagus ngéné kan. Ya kawak sih, Bang. Engkén. Eh, gini, Bu, beli Sukra, Bu. Nén, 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 malu, nén, malu, nén. Eh, apa? Nawang sekumi beliak né. Oh, permisi, ini selamat datang. Eh, kajian bos Satwam Siwam Sundaram. Nyaman. Nyaman apa? Warasana. Satwam Siwam Sundaram. Kebenaran. Satwam. Siwam. Etika. Ijo mai. Mana né? Umah etika. Etika, sopan santun. Coba icéné, San. Apa? Apa gimana? Aduh, mau goreng. Ki, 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 ki. Lo sopan bet lah, Mas. Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun supaya ada jero mangku. Aku sing ngerti, nah. Satuan. Apa, San? Satyam, Siwam, apa Satuan? Ki, ada. Satuan, Siwam, Sundaram. Adi kéné. Sing adi kéné, cil, mana? Nah, cil. Oh, kéné, sing adi kéné, sing adi liu. Satuan, Siram, Siwam. Siwam, Sundaram. Nyentuh. Keindahan, kebenaran, kesucian. Kesucian. Satuan, Siwam, Sundaram. Kesucian. Kebenaran, kesucian, dan keindahan. Keindahan. Makanya belajar baca ilmu. Oke dong. Yi, etika belajar baca kéngkén dadi pragina bener pesu ngigel nah malu. Makéngkén. Léklek aja pesu. Ada sing léklek jalan besok ini, iki. Nih, udah semeton lu bedak kéngkén sih ngigel. Jadi melengah, si sing ngerti si sosasi, iki. Apa? Si sosasi. Si sosasi apa? Situasi. Oh, kenapa, kenapa orang? Lemah-lemah. Sing kéto bener né, apa? Maksudnya, kéné apa bener né? Maksudnya pesu gitu. Mara pesu lantas jadi gampang. Saya sing ada ngomong sing ibu, sing ada. Sing ibu, cicak. Sing wani, Bapak. Ini kayak gua aja ngomong jak Cina. Mungkin aneh. Ngerti ci bahasa Bali masih ngiboong, ngiboong. Belajar. Bapak, bapak, bapak. Masih saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muani tulen. Kéwa ngomong aja anak lengah tuh mulai kéwa. Kalau benci apa? Semua. Cina apa? Nak bojog. Siapa? Cak lemah. Nah. Siapa? Sing. Cek, cek. Nah, sengken. Kucing menyamo aja jelema, eh. Sing. Menyamo. Dijo aja menyamo. Menurut teori Darwin, nah, manusia berasal dari kera. Oh, sing kera kucing ora acang, San. Oh, iya, malu koné pragat. Manusia berasal dari kera. Kera. Dan kera, kucit, bangkung adalah bagian dari satwa. Makanya antara kera. Sing ada satwa tuh, pan balang dama, men sugih tuh makan satwa. Wak banci ngoto. Eh, lah, embo. Lah, engken. Lajin pada di lemong. Man. Mara aja cang ngomong ané madan panca pemayunan jagat, ci itu bagian dari para gina. Ini lima, lima. Né tugas, yé. Lima. Nyatuan sesuatu dadi. Dadi. Né ada para gina. Para gina. Né para. Ini. Né dong ada para, né puri, né puri. Angkala puri tugasnya adalah memberikan perintah petunjuk. Oh. Angkala zaman pidan ada ané madan ngarianan sesuunan. Nyén memang petunjuk. Nyén. Dari puri, puri. Mara nunas ke griya memberikan ané madan sastrané. Kan, kan, sorry orang ngomong gitu. Engken. Ternyata di puri itu bukan ngomong petunjuk kayak pelawatan. Engken. Ngomong petunjuk udah deh, langsung aja rujuk ke rumah sakit umum gitu. Puri dijo. Puri Raharja. Oh, I Gedé lah rumah sakit tuh. I Gedé ya. I Gedé lah kamar di muka tuh, mara mencelep tuh kan misi I Gedé. IGD. Instalasi dalam darurat. Awak ki banci ngomong. Caca, Dok, ini lagi sana. Né puri. Puri. Makanya sodo puri matimbal aja pura. Pura. Angkala pura né paling tegeh. Oh, bener. Angkala Tuhan né paling tegeh, oh. Ngalih déwa menék. Menék. Tuun ngalih déwi. Nek tuun tuh. Makanya déwa né, iya deh, né adané, purana. Purana. Purana ngomong sastra, ngomong ané madan sastra. Sastra. Makanya coba ya ngomong sastra pasti sesuatu yang manis. Manis. Angkala Arya Dwipangga kanti bakat ané madan I Mesin gara-gara apa? Karena Mesin jatuh cinta ya, Arya Dwipangga. Sing. Apa? Karena puisiné. Padahal Kamandanu dot ajak ané madan Mesin. Tapi akhirnya Arya Dwipangga ngandénin I Mesin karena puisiné begitu menyentuh. Sing. Lon apa jago? Lagi sing nawang. Inggih. Kenapa sampai Mesin nyak ajak Arya Dwipangga? Kenapa? Ngaba surat bangki. Nggih. Apel Banjar Pandé itu ngomong surat. Dia ngapel hidup di zaman to ya. Isi ngilu. Makanya né Purana. Purana. Purana saudara né ada Puruhita. Puruhita. Né ngomong né madan Pandita, Pinandita, né berdasar. Angkala nama tetangan uling ini ngawit. Oh. Dak, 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 dak. Oh. Sebal kaci melinggih né. Nyén aja cang ngigel jani mana. Melinggih undiang cau aja. Jero. Dapat kenapa baju yang cara nangde aja orang melinggih gitu. Nah, Muti agak baca pemayu kejagaan. Makanya jadi belajar baju ngigel. Nah. Wah, tadi para gino belajar mesti sesana aja. Nah, nah, iya. Iya, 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 ngigel, eh. Ciba ngigel, Mas, eh? Bo. Nah, ciba. Bo. Nah, iya. Iya, ngigel, eh. Nah. Nah, orang ngigel. Oh, ciba. Kan bo orang cap bo. Nah, ciba. Bo. Suksma. Ngigel. Nah. Yo, beli, yo, kenyang. Ci cerewet, ci. Ngigel. Nah, nah. Engké. Nah, ngigel, eh. Nah, menciba. Kan bo orang cap bo. Nah. Nah. Betul, Ci. Nah, ngigel. Engké ngigel. Engké. Engké. Iya. Engké carané. Engké carané kebak tuh, Moy. Nah, iya. Kan agak medane. Oh. Iya, dia besuci. Nah. Tatapang sokir. Bang, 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 bang. Bayu gedé. Oh, cie. Dayang, apa gedé? Ngrewang widi. Nah, Dian, Dian. Nah, nah. Engkah, luklat, saluklik, likali, kelulut, keluar, dan bulu ayu. Apa artinya tuh? Ngopok, pak, sopek, sopek, jari, tengkuak, kupu, kupu. Iya, wah, acung, acung, acupang, cupang. Bahasa apa tuh? Kacang, ucu, jet, kecabek, cabek, kacek, kacek, kecar, kecamah. Munyi apa tuh? Anu mancing, wang, cinanjing. Sang sing ngerti. Ku sing ngerti. Celengge. Celengge. Matur kusuma sareng sami. Apa kusuma, Bu? Nggih. Suksema, gitu. Matur kusama. Suksema. Matur kusama. Suksema. Kusama. Sing ngelah, Ci, suksema. Kusama. Suksema. Kusama. S U K. S U K. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Suksema. Masuk SMA. Tawa. Suksma. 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 Udah, Ci, mending kemo, Bu. Lajin mancing di daerah Pelian kan ci apa nih? Apa? Bahasa Inggris bisa ci mesti? Bisa. Orang ini tentang calon arang nih. Oke, ladies and gentlemen, good night. Good evening. Ladies and gentlemen, oh, iya, good night. Tambah. Apa, apa, ladies and gentlemen, good night. Thank you very much for your coming in this Peliatan Village. This is your performance tonight, Calonarang. Calonarang University. Performance tonight. Nah, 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 lanjut lagi. Yang penting ngerti. Nah, nah, nah. Sing nawang cang bahasa Inggris cang 7 minimal, man. Wih, timbal kuda. 100. Ini lanjut lagi. Yang makelo magaé di restoran, nuk ada yang Ija magaé? Resepsionis bagian cook. Maksudnya kan? Dija ada resepsionis bagian cook, Yan. Cang. Resepsionis depan, cook belakang. Cang mah di muka ada madan resepsionis bagian cook. Mana gitu? Wah, ini bisa bahasa Inggris, halo tamu liwat. Cook. Aduh, nah sing kan. Emang siapa bahasa Inggris? Oke, you speak English, speak English. Yes. Oh, tonight is special performance. This is and our village, Peliatan village. Ya. Peliatan Village and Banjar Tengah. Apa? Banjar Tengah. Banjar. Benar orang Banjar Tengah. Oke, terus? Banjar Middle. Middle Banjar. Middle Banjar. Middle Banjar and Peliatan and the looking. Looking apa? Peliatan. Masih ngomong. Nah? Bahasa Inggris. Apa orang cang? Bahasa Inggris. Nah, orang nang lingkungan ini kan. Oke. Tamu liung balik. Kan tamu. Ini? Kan tamu. Bu, sirep. Budal mau, Bu, mau. Daripada Bu sirep. Bu, budal mau. Ini tiang orang jak klian. Mau, mau, mau. Dalem. Tiang ja matur jak Ida Betara nyén kénten bahwa ibu istirahat. Kan aku biasa. Cang ugané ke Besakih kan, cang matur jak Betara, cang kan memusboi Besakih ugané. Enggak dong. Ugan karya Pancawali Krama di Besakih. Oh, liu ja ramé macam. Jam 7 cang ajak ke Besakih. Mana gitu? Ajak keluarga, ayo ke Besakih. Dija musbo di pedalaman Pasek. Hah? Cang kan Pasek. Hah? Sek Tommy cang. Bekas kan? Oh, pedalaman Pasek jam 7 di Besakih. Mana gitu? Jam 4.30 berangkat, pecah, oh, pemedeknya boleh saja. Beliau. Kanti jam 9 cang nu ngantri, ini makelo ngesing ngalih déwa nih, ngalih sakit ada nih gitu. Mana gitu? Ke pedalaman Pandé mencelep. Kemudian juga mau. Tuh musbo. Lu melengah di basa-basa, musbo udah ke Pandé. Itu cang musbo. Itu Betara Pandé sampaikan sareng Betara Kawitan Pasek. Yang dikibek san dika kaget dong. Mah macet kan nih? Oh. Jangan ini sepi di diam aja. Masa? Oh, nah, pas karya? Wah, kan, nah, ada sing udah ali, jangan, jangan. Nah, jangan, Mbak. Ini rencananya lo di Petluan ngortung. Enggak lah. Di diam aja ngortung. Weh, dong ngomong Petluan tengah, lu melengah. Ih, hijau. Dong ngomong orang bisa jelema lengah. Di jalan jembatan yang ini Nyu Kuning kan mainnya? Pempatan. Circle Nyu Kuning. Nyu Kuning. Ih, Nyu Kuning di Pura Dalem. Oh. Bengkol no. Yang si patung jadi banget tuh. Busan kok gitu. Sing ora cik belian Sukro. Belian Sukro. Oke, bener. Dija nih, tiang di Tabanan, Pak Yan. Ngal deh, nak jam 9, bo ngawit nih, tiang jam 11, bo pesu, bo entes. Nggih, nggih. Dija aku ambil di Nyu Kuning, ada yang liwat di Pura Dalem. Pura Dalem tuh, nak tengah, inget ngebel. Nggih. Waduh, gitu. Liwat cang kemu, telepon cang Pak Yan, cang pun diki. Dia telepon jadi. Kon ngebel, jalan. Weh. Dija janji otak. Maksudnya, ci orang ngebel ke Pak Yan Sukro. Cika nggak mau mondok. Apa Yamaha, bocah? Nah, kamu becik di sini. Tit, tit. Sing idang. Adi sing. Cang magandeng kudiang. Sing kan di motor makanya kan telepon Pak Yan yang pun dikit. Ini dia nih. Mana oke na wang magandeng. Benar, ci motor apa, Ci Mai? Yamaha. Yamaha apa? Mara meli Pasio. Oh, Pasio? Mara enam meli kuang bin telu. Adi bisa kuang? Pasio. Mara enam ya. Pasio, sing Pangsio. Cicing lah undang. Motor yang baru tuh. Anu, motor setipe, udah, Pak. Hei, motor apa, motor setipe, apa dah? Cang dek kene nu mau sakit sirah. Eh, motor baru, Yamaha baru tuh. Untuk cewek-cewek di ruang motor setipe tuh. Filano. Oh, Filano. Sadi setipe. Jauh sambung. Adi setipe dah deh. Cepat dari ini. Eh, dong ngomong gitu. Hybrid dong. Apa ini dari ini? Saya suka itu apa tuh? Ngomong beli. Apa jalan dulu? Encen, Seng. Mawang. Jalan Nyu Kuning. Ah, saya, Jalan aspal. Oh, jalan aspal kalau ini, Bro. Nah, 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 lanjut, Bang. Kan benar ya, Sandro, cukup. Hah? Wong uli lot bunuh dah. Hah? Seret pengkolan. Lot pura kan tembok. Lot bunuh. Lot bunuh. Lot. Weh, di pura Taman Limut di Bangoseng di seret. Oh, di pura sih mana mau Di jalan, eh. Enggak sih, di pura nang motor, nyeng mangki. Apa aja itu Betara? Mana Betara aja? Mundur jai, nyedong nyawa. Ih, Oh, di jalan itu. Srét, paling mau srét, mana tuh? Cepet lem nih. Hai. Wih. Uli jalan bypass nih, Cang. Bypass, bypass. Apa sih? Cang, aba main, aba montor tuh uli di Tabanan, langis tuh sekitar ada sih setengah liter. Eh, udah. Irit gitu deh. Irit, nah, jang, cang montor cang di Indomaret, numpang cang main kan, irit nangis. Ya, malah. Nah, yang ci montor ci, cepet, cepet hari ini. Cepet hari. Pasti aja, cang cepet hari ini. Cepet hari ini, 3 bulan sih, Maya, cepet hari ini. Ini hari ini. Beler, beler. Ada. Kamu ndak bayar 3 bulan, saya tarik, cepet-cepet, kakek tanya. Nah, kalau rajin, apa? Nah, ci sing ngerti. Ci sing ngerti. Mana, Cé? Nah, kalau orang kena raga ngigel jadi pelian, dasar hidup, Cé. Nah. Pang nawang ci dia etika. Koné ngomong estetika, etika, logika. Logika. Lagén bawa nanya cén pada dédéng, ah. Benar. Menurut pesu ngebles, tinjau sesana. Ngomong sih, payu ngomong-ngomong lah. Mun benar, ké pesu li, cuman itu. Dini liu semeton, engkén orang. Kan tadi mau orang, ké, yang pada pel, ngan, cap pesu. Mati, mi. Ini orang mati. Eh? Cek, hidup. Berarti ngerti ya, Ci. Hidup ternyata. Oke. Seneng, Ci, ngomong apa sebenarnya? Iya, iya. Itu nih aja, Ci, yang sing sehat. Bayuh mau apa-apa, nah. Ulian apa-apa mau bayuh begini tadi. Coba sesain sing begini tadi. Bayuh mau apa-apa. Mau benar, mau tawang, cek, mau panas. Karena ci sing dén mau bayuh, jadi bayuh mau apa-apa, bang dén, ci mau bayuh. Kau masuk dia bojong. Apa gunanya mau bayuh? Mau bayuh, dia bayar. Apa bayar, ci? Mau bayuh tuh pang tes. Oh, berarti bayuh tadi bayar. Bayar. Oh, mani yang mau belanja, main ini di MBM, sidang maya, bayuh pegawai itu. Nah. Dia mau sing tawang, dia cara jangan ngomong agama, yang belum si dot ide agama, main tes. Dibeli apa ide, boy? Apa? Apa tawang, Ci? Apa takon? Ya, apa doa Cina kona? Apa lu? Ini ya. Apa Cina tawang, kan? Jangan takon. Nyén kelian adat, Banjar Tengah, nyadan. Tawang, Ci, omong apa Ci belian, Sat? Wah! Nyén adan kelian adat, Banjar Tengah. Nah, nyén. Cang sing nawang. Makan cang takon Ci, Ci. Nah, nyén. Ci nawang, Ci lek mata Ci biyen. Sulendra. Sing, sing, sing. Nah, Kupit. Sing. Eh? Nyén adané? Coba nyén sebenarnya adané. Ih, sing nawang. Cang takon. Cang takon cang sing uli dini lu. Yén kok nawang Ci adan Ci, kok kégén Ci. Nah, kita kan jangan takon kan. Cang omong tentang agama, udah kian jauh dari Ci. Omong agama apa omong Ci? Ci masih lagaé, udah agama omong. Ini gaji agama ini kan. Jalan kan. Pas kan Ci ngomong, sebagian ruwet benci agama. Do omong, jalanan. Engkén nanya agama. Agama engkén, aja lo Ci engkén. Apa mana agama? Coba, apa ada nih? Agama, dia tidak agama, dia pegangan. Oh. Iya. Gong. Gong. Ini jadi agama apa? Yén ageman mara pegangan hidup. A. Agama. A. A. Tidak. Gama. Gam. Gam apa? Sesuatu. A. Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Maka di Bali tadi gamo. Gamo ini. Gamo itu gigisian. Makanya belen agama di India ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Di India Weda. Di sastra Weda itu Acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Yang di Bali? Nyidang ngaé acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Itu hebat nak Bali itu. Adarma. Agama. A. A. Tidak. Tidak. Darma. Kebaikan, tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mertiu, kematian, tidak mati, abadi. Tapi di Bali adi bisa merta dari ini. Nah, nah, coba pikir, Ci. Merta itu menyama jak jiwi itu biasanya. Jiwi sana. Iya, dong. Beli merta menyama jak jiwi. Dikupit aja menyama. Man kalau curang sih agama, kengken dong rasan. Serat satuang sih ya. Makanya jadi lu raga nawang tentang agama, nawang sih. Man. Patut cara raga jadi hidup pada badan di Bali itu kayak pang sing ritual ke kan jalan, tapi sing nawang pemaknaane. Oke, dong. Kadang liu raga jalan, patut cara jani dong. Man, man. Ibi apa dan ibi? Ibi Saraswati. Nyén orang Saraswati? Buang, buang, buang. Bang. Lép, lép, lép. Adi ibi Saraswati kalenderan icén baca ci. Kéné 2004 ternyata ci. Ibi to Banyu Pinaro. Banyu Pinaro. Anggala to adané ané madan Ritus Saraswati. Anggala ngawét né madan apa adané Kajeng Kliwon pamelas tali. Pamelas tali. Anggala adan pamelas tali. Pamelas tali. Melas, artinya lepas. Tali ikatan. Ikatan. Karena ané madan Ida Betara Watugunung nganténang ané madan ibuné. Oh, Déwi Sita, Diah Sita. Oh, doang. Ibu. No, benar, Déwi Sita. Diah Sita. Diah Sita kelawané Diah Landep. Landep. Anggala itu putrané ada né madan wuku. Wuku, Watugunung. Watugunung anggala duka Ida Betara Wisnu. Man. Séda apa Ida Betara Watugunung. Man, man, man. Ditu lantas séda anggala adané ané bin mani itu ada né mané apa hari Minggu udah adané runtuh Watugunung. Watu. Anggala sejebak jagat Bali kena sebel. Sebel. Ungkap sanggah sing dadi. Man. Tau, oh, bin mani né duka Ida Betara Wisnu, bin kedeng, oh, bangké né milah, ha? Hah? Oh, ulung atas ané madan, ditu ané madan didik candungé. Candungé. Adané di hari Senin to, candung watang. Candung watang. Bin kedeng milah, adané paed-paedan di hari Selasa. Bin aba ke daerah Sulang. Iya. Kremasi ya. Sing misi to. Sing misi ya. Baik. Baik, baik, kan suat, baik. Baik, baik, dong, bangké ke Ida Begawan Buddha. Buddha. Ditu udah ampun nang pada mengo urip apa ben itu. Udah, Kalau di hari Rebo adané Buddha urip. Bola kena-kena bangké ke Ida Begawan Wraspati. Ajak ke toko kue itu di daerah Mawang, madan Sumber Urip. Tukang kue itu bahan kue Sumber Urip menyediakan berbagai bahan kue. Oh, Buddha urip, ayo urip. Buddha urip. Di Wraspati, ya? Itu, anggalan itu ada urip ke bekas. Urip ke bekas. Hidup seumur hidup, pengandung kode hidup itu. Hidup, hidup. Anggalan ada penetegan. Penetegan. Itu nang penetegan. Heeh. Oh, di hari Jumat ada barang Begawan Sukra. Sukra. Itu pengredanan. Oh, ngredana, yo. Ah, pengredana itu mara bin mani nunas panugrahan di Saraswati, eh. Bin maniné madan? Mara, dan bin mani hari Minggu, adané Banyu Pinaruh. Banyu. Air. Pinaruh. Ditaruh. Banyu pinaweruh. Maksudnya gitu? Banyu pinaka kaweruhan, dari air itulah menyebar sebuah kehidupan. Makanya seluruh organ tubuh manusia 80% terdiri dari air. Oh. Makanya gitu, raga Bali harus tawang ritus. Ritus, nih. Jalan, kadang nak mau jalan kalau tidak dipahami. Nak Bali tuh hebat. Oke. Oke. Nak Bali hebat tuh beli using teori nih. Yang penting yang majalan apa ané gaé pidan, makanya konsep di Bali nami lan ngewerdi apa ané katamiang tuh werdiang. Angkala jam takon pelinggih dija aksarané. Oh, pelinggih biasa po. Linggih. Oh, linggih. Itu aksarané apa lagi? Itu aksarané po. Pelinggih, pelinggih. Dugul di dugul dija aksarané. D, du, D, U, du, gugul, gul, dugul. Apa aksarané? Men cara ci dija aksarané? Pelinggih itu aksarané angkala nak istri-istri liu ibu-ibu orang, sai orang ngején jun tandeg, to aksara. Angkala itu ada péré, ada coblong, ada di badan cara adan. Ada di badan candra, ada badan windu, ada di badan nada. To aksaran pelinggih. Yén di awak cén aksarané? Di jauh. Di bong. Oh, yang bongné apa? Di basang. Di bong, di basang, di sisik. Apa tuh? Yang di bongné apa? Ang. Oh, ini ang. Makanya sing man yéh ang kolong. Oh, ang. Apa gitu? Ini betén aksara. Ini apa nih? Ah. Ah. Oh, ini ah. Asal panas ini pasti melekah mana dadi ang. Ah. Mana asal bepragat kayaknya peteng nih. Ah. Ini ah. Ah. Ini orang di basang. Ini pinaka waduk. Oh, ini pembakaran ini. Ini pembakaran proses pemutaran ané madan kundalini nih. Oh? Maka ini nak memasak nih, pemasak nih. Masak, eh? Kok? Oh, ini kok nih? Makanya gabung aksara angku ah. Cuci mana udah aksara kita? Kok udah sing percaya. Yang ang, yang ahnya. Si kudu sing percaya. Makanya gitu. Patuh cara ngatur canang dija aksarané. Dija. Nih yang ngatur dia canang dija aksaran doang nih. Angkala ketika nak proses ngejang tuh, bo aksara. Ngejang ci canang, celak ci dupa, ang majalan. Sudah sirat ci badina, ong majalan. Ayah ci jadi né madan ma, angkala di madan Brahma, Wisnu, Iswara. Oh, ada madan api, ada madan yé, ada madan angin. Angkala dini nama sesapa. Oh, ditu berarti gedé sana aksara di Pura Dalem, Cio. Iya. Uga napi gedé teko pemadam itu. Eh, cicing, cuy. Di Pura Dalem, di puun. Napi gedé. Ah, teko pemadam, iya. Aduh, aneh banget, bin. Apa lebahan, Pura? Aja. Makanya gitu, ditu nak aksara, nak pidan gitu, lingsir. Tenget ia ngejang aksara, kéwala raga jani bes nglebin-nglebin. Karena nak tua pidan nawang. Engkén. Ayu wéra tan sidi, palania keputusan Sang Hyang Aji Saraswati dong orang-orang sing sidi nu, makanya pidan cukup melaksanakan da magenep takona, bukan ngaé raga belog, tapi ngaé Bali da tenget. Yén jani semakin dibuka tentang sastra Bali magenep takona aja. Kemudian misi kéné sadi kéné, kemudian misi kéné sadi kéto. Repot saja. Nak tua pidan ané kéto tanema pang nyak mamula, ané kéto pang nyak mentik ka kéto. Angkala ada adat mula istilah mula kéto. Mula kéto. Angkala cara jani ci ija ci ada. Wéh, cang di Kediri. Di Kediri ci sing nawang. Bumi benyah. Wéh, ci sing nawang. Nak cenik-cenik makejang ilang dini ci sing nawang. Hah? Umur 3 bulan sing ada ngenah. Nyén kadén maling pada wang kita. Né besing beneh bang amuk ini tadiné. Menjadi ini cara man tugas oleh jero bendésa, raga ini mau meseselah. Nengokin gumi kéngkén, ya, gumi di Kediri. Yén apa kita mai jalan. Sal, sal.